no flue gas from the boiler da sa bi do no flue gas ထွက်လာပြီးတော့ဒီကကျွန်တော်က scrapper တဲ့ tool တဲ့ ဒီမဲ့ဆိုင်တာခုန scrapping unit မှာသူ scrap လုပ်ပြီးတော့ pipeline နဲ့ထွက်လာတဲ့ဟာဒီမှာကျွန်တော်သူကပါလဲဆိုတော့ခုနblower နှလုံးနဲ့တုံးတာဒီပေါ်ပုံကနော်ဒီပေါ်ပုံနှစ်ပုံပေါ့ဒါခုန blower ပေါ့နော် fan blower နှလုံးနဲ့သူကဒီထဲကိုတိုးထည့်တဲ့အခါမှာဒီမှာ control bar တက်ထားဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ bar မတက်ထားဘူးဆိုရင်ခုနကာကူဟူကနော်လာတဲ့ဟာနဲ့သူကဒီမှာပြန်ပြီးဒီလိုလှည့်ပေးထားတာနော်တကယ်လို့ကာကိုဟိုးက pressure အများများတယ်ဆိုရင်ချိမသွားတော့ဘူးဒီပြန်ပတ်သွားတော့ဒီမှာပြန်ပြီး control လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါလေးပြရနော်နောက်ကကျွန်တော်ဒီကို control bar နဲ့ဒီလိုပြန်လှည့်ပေးထားတယ်ဒါက scrapping unit ပေါ့နော်ပြီးဒါ engine ကနေစထွက်တယ်တက်ပေါ်သွားတယ်ဒီမှာကျွန်တော်လှည့်နေတဲ့ဟာနော်ပြီးဟိုဘက်ရှေ့ဆက်သွားရင်ဒီကိုရောက်လာအဲ့တော့ရှေ့ဆက်သွားတဲ့အခါမှာသူက dead water sea နော်ကာကိုဟိုးတွေကိုသွားတယ် branch တွေပေါ့နော်ကာကိုဟိုးတွေဝင်သွားတယ် pipeline တွေဒါ isolation bar ဆိုတော့ဒါကာကိုဟိုးတစ်ခုချင်းစီကိုဆင်းသွားတယ်နော်ဝင်သွားတယ် inlet လို့ပြောပါပေါ့နော် inlet gas dead main ပေါ့နော် dead ပုံမှာရှိတယ်ဒီ line တွေဖြစ်တယ် branch line ဆိုတာအဲ့ဒါဒီ line တွေပေါ့နော်ဒီမှာ dead water sea တွေခံထားတယ် dead water sea တွေကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခုနပြောတယ် narrow dam နော်ပြောင်းပြန်မလောင်လို့သူကတားထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဘာတွေရှိရမလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ PV breaker ပေါ့အဲ့ဒါခုနကျွန်တော် pressure ကိုထိန်းညှိပေးမှာနော် non mechanical liquid ceiling pressure vacuum release divided normally filled with fresh water အဲ့တော့ဒီမှာသူကနော် pressure release လုပ်ပေးမယ်ဒါလည်းတူတယ် mass riser pressure release လုပ်ပေးမယ်ကောင်းရှိတယ်နော်အဲ့တော့ tank pressure bar တွေ tank တစ်ထပ်ချင်းစီမှာလည်း tank pressure bar တွေရှိဒါသူရဲ့ inert system နော် overview ချုပ်ထားတဲ့ဟာဒါကတော့ခုနscrapping လုပ်တဲ့ unit ပေါ့နော် cool and clean inert gas အပေါ်မှာကျတော့ထွက်လာတဲ့ဟာ cool ဖြစ်သွားပြီအေးသွားပြီ clean ဖြစ်သွားပြီနော်ဘယ်ကနေစလဲဆိုတော့အောက်ကနေစထည့်နော် inflows of hot boiler flue gas ပေါ့နော် boiler ကနေထွက်တဲ့ flue gas တွေကိုထည့်လိုက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာသူကအဆင့်ဒီမှာသူဖြတ်တယ် spray ဆိုတာက water spray တွေပေါ့နော် water spray တွေဖြတ်ထားတယ်အဲ့ထဲကနေဒီကောင်ဖြတ်တဲ့အတွက်ခုနအပူရှင်ကို short ချတယ်ပြီးဒီမှာကျတော့အဆင့်စစ်လိုက်တာနော်စစ်နောက်ဆုံးထွက်လာတဲ့ခါကျတော့သူက cool ဖြစ်သွားပြီ clean လည်းဖြစ်သွားတယ် cool and clean inert gas ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာဝင်လာတော့မီးကူးဆိုတော့ဒီကောင်ကပူတယ်အညစ်အကြေးတွေပါနော်ဒီမှာကျတော့ရှည်မွှားလေး spray ပေါ့ water spray ကိုကျွန်တော်ဖြတ်ခိုင်းတယ်ပြီးကျတော့အဆင့်တန့်ဆန်တယ်ထွက်လာတဲ့ကောင်ပြီး cool and clean inert gas ဖြစ်သွားအဲ့ဒါကိုမှကျွန်တော်ကာကူကိုလည်းထည့်လို့ရမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီတိုင်းမီးကူးတွေပူနေတဲ့ဟာကြီးကိုကာကူကိုလည်းသွားထည့်လိုက်အဲ့မှာမီးလောင်နေတာခါတယ် explosion ဖြစ်သွားနော် dead water sea ကတော့ခုနဟိုပြောင်းပြန် flow မလာအောင်လို့ကျွန်တော်အဲ့မှာကျွန်တော်ဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ dead water sea မှာသူကရှည်ထည့်ထားတဲ့ဟာရှိဒီထားတဲ့ system ဆိုအဲ့ဒီရှည်ကိုကျွန်တော်စစ်နေတာရှည် level ကိုစစ်နေတာနော်အဲ့ဒါကတော့ခုနဒီဘက်ချမ်းကတော့ dead water sea ပေါ့နော်ဒါက dry type နော် dry type sea ရှိတယ် water bar sea ရှိတယ် dead water sea อ่ะနော် semi dry type လည်းရှိတယ်လို့ဆိုပေါ့နော်ဒါကတော့ခုန pressure bar ပေါ့ release လုပ်တဲ့ကောင်နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုဆရာလုပ်တာ overview တော့မျက်စိထဲမှာမမြင်သေးဘူး overview တော့သိသွားပြီအဲ့တော့ overview သိသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်မျက်စိထဲမြင်သွားအောင်လို့ဆရာတို့ video လေးပြပါဒီကတော့ video shoot လေးပေါ့ yes All hydrocarbons, whether crude oil or products, are flammable. The reason for the existence of an inert gas system is to prevent fire and explosions. In other words, safety. Safety for all those sailing and working on the ship. To be certain that this safety is sustained, proper procedures are essential all the time. This training package is intended to amplify and emphasize your own training and the material in your ship's inert gas or IG manual. Complete knowledge of this is vital to all deck officers on tankers. The importance of the IG system is reflected in the way its operation is established in international conventions. The idea behind inerting the tanks is to make fire or explosion impossible because the oxygen level in the tank atmosphere is too low. If we compare the percentage oxygen in the air
with the percentage of hydrocarbon gas, fire is only possible under limited conditions. Outside these, there is either too little oxygen or too much or too little hydrocarbon gas for ignition. ဒါကခုနကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးသွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ထည့်ပြီးတော့ပြောသွားတယ်เนาะဒါက hydrocarbon ပေါ့။ဒီ C ကနေပြီးတော့အငွေ့ပြန်ပြီးတော့ထွက်နေတာကို hydrocarbon ကျွန်တော်သုံးတာเนาะဒါလေထဲမှာငကိုရှိနေတဲ့ oxygen percentage ကခုနအနီရောင်ဖြစ်နေတဲ့ဟာကအခုတော့ M နဲ့များတယ် more than 12% เนาะ oxygen 12% ကျုံတယ် hydrocarbon ကလည်းတူတူတွဲပေါ့เนาะဒီကြားထဲမှာရှိနေစင်တာမိလောင်မှုအတွက်အမှန်တန်လေเนาะဆိုတော့အနည်းဆုံးဒီအောက်က limit ကို low flame limit ပေါ့ဒီကောင် high flame limit ဆိုပြီးတော့ဒီထဲမှာသူကမိလောင်နေပြီအဲ့ဒါတည်းကြော်သွားရင်လည်းမိလောင်တဲ့ ရှိပြော့တယ်ရှိအဲ့သူက 12% မရောက်အောင်လို့ကျွန်တော်ဒီဘက်ထဲမှာ oxygen ကို short ချတာစိမ့်အောင်ဆိုပြီးမှထိန်းတာအဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့ inert gas ကိုထိုးထည့်တဲ့အခါမှာ inert gas ကအလုပ်လုပ်တာဒီအဲ့ဒါသူ့ရဲ့အဓိကချက်ကအဲ့ဒါနော် So the percentage of oxygen is crucial to give a good safety margin. The maximum permissible percentage of O2 in inert gas is set in SOLAS at 8% or less for older ships and 5% for new ships. Some terminals require levels of 5%. The inert gas pressure must always be positive to ensure that air does not penetrate the tanks and increase the oxygen level. The generation of inert gas starts with either the exhaust flue gas or gas from an inert gas. အဲ့ဒါကနော်ဆရာတို့ခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ engine ကနေကနေပြီးတော့ဒီ inert gas flue gas ပေါ့နော်မိခိုးတွေ boiler ထွက်လာတဲ့မိခိုးတွေ engine ကနေစထွက်လာတယ်အလုပ်လုပ်တဲ့အဆင့်ဆင့်ကိုရှင်းပြ Gas generator. This gas has been used for combustion and its oxygen content has been reduced to 5% or below. The gas goes via the uptake valve to the scrubber with its seawater cooling inlet and outlet. Inside the scrubber, the hot gas is sprayed with water. It is cooled and most of the soot and sulfur dioxide are removed. The gas passes through a demister to remove as much of the water. ဒါကခုနကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါကမိခိုးတွေပေါ့နော်ဆိုတော့အမဲတွေပါတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီ demister ထဲမှာသူကဒီခုန scrubbing လုပ်တာ scrubbing တွေမှာသူနှံ့စင်တာဒီကထွက်လာတဲ့မိခိုးကမတန့်သေးဘူးဒီဆင့်ဆင့်ဖြတ်ပြီးဒီကိုရောက်တော့ကျွန်တော်တန့်သွား clean and cool gas ဆိုအဲ့ဒါပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါက scrubbing unit ကိုသူရှင်းပြတာ as possible. There are blower inlet valves before the main IG supply fans. To ensure correct pressure, there is an automatic pressure regulating control valve. Finally, there is either a funnel vent to atmosphere or a recirculation valve and line. These are used to vent or recirculate gas after starting until oxygen content and gas flow is steady. Most important are the fixed oxygen analyzer and pressure recorders. A number of alarms. ပါသွားတဲ့ဟာတွေအားလုံးပါပဲเนาะဒါကခုနကျွန်တော် blower နဲ့သူကကာကူလေးကိုမှုတ်ထည့်တော့သူကထွက်လာတဲ့ဟာကခုနကျွန်တော် clean and cool ပေါ့เนาะတန့်စင်သွားပြီဖြစ်တယ် inert gas တွေထွက်လာပြီအဲ့ဒါကိုသူကမှုတ်ထည့်တော့ blower နဲ့ကာကူလေးကိုမှုတ်ထည့်တော့ဒီမှာသူကဘာရှိလဲဆိုတော့ oxygen detector နဲ့တောက်လျှောက်စောင့်ကြည့် oxygen 5% ကျော်အောင်ကျော်သွားလို့မရအောင်ကျော်တာနဲ့သူက alarm မိတာเนาะပြီးရင်ခုန over pressure ဖြစ်တယ်ဆိုရင် returning ပြန်သွားမယ် line ဒါတွေကိုရှင်းပြတာ will be fitted to the scrubber to show low water pressure and high water level, to the supply fans to show if they malfunction, after the fans to show if inert gas temperature is too high, and to the oxygen analyzer and recorder to show if the oxygen content rises above the required minimum. Finally, to show if there is power failure to the oxygen analyzer and gas pressure regulator. A well-run system will provide inert gas with oxygen below 5% that is cool and is free of solids and the worst corrosive gases. Once the gas has been generated and cleaned, it needs a delivery system, and that's what we're going to look at next. After the pressure control valve,
comes the deck water seal. This prevents gas from the tanks, which will usually contain hydrocarbon vapors, from entering the engine room spaces. Then there is a mechanical non-return valve and a deck. deck water seal ပေါ့ non return ပေါ့ပြောင်းပြန်လာမှာဆိုတဲ့အတွက်သူကတားထားတယ်ပြီးဒီမှာဘာကလည်းခံထားသည်သူက20သူကနော် safety တို့ပြောင်းပြန်ဆင်းလို့မရအောင် inner gas က engine ကနေထွက်တဲ့ inner gas ကကာကိုကိုပဲသွားပြောင်းပြန်စီးလိုက်မှာဆိုတဲ့အတွက်သူကတားထားတာ Isolating valve before the gas enters the deck main. There is pipework to deliver the gas to the tanks. On the deck main, there is a pressure vacuum breaker to ensure that excess pressure or vacuum will not damage the tanks. Finally, there are 1 or 2 mast risers for venting to the atmosphere. နောက်ဒီကောင်ကကျွန်တော်ပါလဲဆိုတော့ခုနဒီ engine ကနေပြီးတော့ဒါခုန flue gas တွေထွက်လာတယ်ဒီမှာ scrubbing unit မှာအဆင့်ဆင့်တန်းစင်တယ်ဒီက blue off fan နေနဲ့မှုထည့်လိုက်တယ် line ကကြောင်ချောက်ဆင်းလာ branch line ဆိုတော့အဲ့ဒါပေါ့နော်ဒီကာကိုကိုလေးတွေကခွဲပြီးတော့ဆင်းသွားတယ် semi တစ်ခုချင်းစီမှာခုန pressure bar တွေတက်ထားတယ်နောက် mass release ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ release bar တွေလည်းတက်ထားတယ်အဲ့ဒီ system ကိုပြောတာတစ်စီးလုံးကိုဒီကောင်ကဒီ inner gas pipeline system နော် branch တွေပြေးထားတယ် Generally, each tank will be fitted with a tank isolating valve. Each isolation valve must be fitted with a locking arrangement. Each tank will have either a full-flow individual pressure vacuum relief valve or a breather valve, or an electronic pressure sensor. This is to fulfill SOLAS requirements for full-flow vapor relief or pressure sensors to provide secondary protection against over or under pressurization. Immediately after the non-return valve is a pressure sensor and recorder with a high-pressure alarm. A further alarm is fitted which activates if the power supply to the pressure sensor fails. ဒါကခုနကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးသွားတဲ့ဟာပါပဲ high pressure နဲ့ low pressure နဲ့မဖြစ်အောင်သူကထိန်းညှိထားတယ်နော် pressure inner gas က pressure နဲ့နောက်လို့လေတွေမဖယ်နိုင်ဘူးဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ရွေးချက်ကမအောင်မြင်ဘူးလောင်တာကိုတားနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့တော့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်က over pressure ဖြစ်သွားရင်လည်းခုနတန့်ကပွဲထွက်တာတွေပါဖြစ်လာတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုတော့ over pressure နဲ့ under pressure နဲ့မဖြစ်အောင်ဒီမှာ sensor unit တွေရှိတယ် alarm unit တွေရှိတယ်နော်အဲ့ဒီအကြောင်းက safety system ကိုပြောပါလေအခုဒီဟာ video ပြီးရင်ကျွန်တော် break ပေါ့နော်ခဏလုံးနဲ့ break လုပ်ပြီးအဲ့ safety system အကြောင်းဆက်ပြီးဆွေးနွေးအဲ့ဒီ alarm system အကြောင်း Wet tight deck seals will be fitted with a low water alarm. That then is the entire system. Now we shall examine how it should be started up before examining its use during different cargo operations. First, the delivery side. It is important to give plenty of notice to the engine room. Hello engine room, tube officer here. If you could start the IG system please. They may have to create sufficient load on the boiler to ensure that the boiler will deliver flue gas that will have a low enough oxygen level. If there is an inert gas generator, this will have to be started. Good communication between the deck and engine departments is needed to ensure that soot is not generated during IG operations. The deck department must not rapidly change the boiler load, and the engine department should not soot blow. Both departments need to go through their checklists before the system can be used. The oxygen analyzer must be checked and calibrated. The recirculation and vent valves need to be checked to ensure that they are fully functional. The scrubber needs particular attention. Water must be started early to the scrubber to ensure that the internal surfaces are wet. The water flow should be checked before the flue gas can be connected to the system. When the gas enters the system, it will at first be operated with either the recirculation line or funnel dump line open. While this is happening,
a tour of inspection should be made, checking the scrubber for hotspots, and ensuring again that inlet and outlet water are flowing correctly and the alarms are operational. Scrubbing unit ကို set တယ် scrubbing unit ကို set ပြီးတော့ smoothly without excess noise or vibration, and that there is no water in the casing. Their alarms and trips also need to be checked. The deck seal needs to be checked to ensure that it is fully operational and that the water level is correct. The deck seal pumps are in operation continually, except when all the tanks are gas-free. The IG main PV breaker must be kept in perfect working order in accordance with the manufacturer's instructions. In cold weather, glycol may have to be added to the water. So the water may need to be checked for level and density. Like the deck seal, it is operational all the time, not just when the system is running. Deck seal ပေါ့เนาะ deck water seal ပေါ့အဲ့ဒါကြတော့သူကခုနအရှည်ပါတဲ့ဟာရှိတယ် dry type ရှိတယ် liquid type ရှိတယ် liquid type ဆိုရင်သူရဲ့ liquid တွေရှိမရှိ pressure ပြည့်မပြည့်เนาะအဲ့ဒါလေးစစ်ပေးတာ Following the correct sequence is important both in starting up and in closing down the system. Follow to the letter the correct procedures in the ship's inert gas manual. Note that at the end of operation, the scrubber water should be run for at least 1 hour to ensure that all the corrosive residues are washed out of it. Maintenance of this part of the system is extremely important, as the internal environment is very corrosive. Maintenance of the IG system is a crucial part of maintaining the ship's operational capability. This will usually be done on the ballast passage. The lines should be pressured and checked for leaks. The deck water seal, the non-return valve and all PV valves need to be checked regularly to ensure that corrosion has not affected their operation. The ship's planned maintenance program will tell you how often this needs to be done. Make sure you do it thoroughly. ဒါကကြတော့ pressure release ပေါ့နော်။ pressure များလာတယ်ဆိုရင်အလိုလို release လုပ်ခွင့် pressure release system အဲ့ဒါလေးကိုမှစစ်ပြီးတာ။ maintenance. Now that we've looked at the inert gas system itself, let's examine in detail how it's used during the ship's different cargo operations, starting with loading. During loading, the inert gas system is normally not required. The mast riser valve, if fitted, needs to be in the open position. If the terminal prohibits release of vapor to the atmosphere, all vapors must be returned ashore using a vapor return line. After loading, it is vital to remember to return the mast riser valve and all vent valves to the normal closed position. During the loaded passage, the pressure must be maintained within the designated pressure range. Early in the loaded passage, vapor release can make it too high. The tank PV valves are designed to deal with this by allowing venting to atmosphere. Movement of the cargo in heavy weather can have the same effect. In some conditions, venting during the day as the temperature rises may mean topping up with inert gas at night when the temperature falls. The IG pressure must be monitored throughout the voyage to ensure it does not become too low. It is during the discharge that the inert gas system is most important. Its correct operation is vital to the entire procedure. Before the discharge begins, the system must be run up and checked.
At first, the system is operated either with venting or on recirculation. It must not be run for long on recirculation, as the temperature and oxygen content of the gas may increase. Before gas is delivered to the tanks, the system must be allowed to stabilize and the pressure set in the cargo control room. Air control, that's 1, 2 and 3 manifold fully open now. I have a cargo handling plan for you. Yes, the captain gave me... There will always be a lull while the safety checklist and cargo matters are sorted out. Once these have been agreed and there is positive IG pressure, the discharge can begin. That's 1348, commence discharge. Hello deck watch, if you can have a check round on deck please and check the offshore manifold. As the ullage is small at the start, the correct pressure will be reached quickly. Then there will be a period of adjustment as the inert gas supply adjusts to the rate of discharge and the increasing tank space above the cargo. The deck crew needs to monitor the IG system throughout the discharge. If the system fails, cargo discharge will have to be stopped. If the IG pressure falls, then cargo pumps will need to be slowed.